Der erste Gang bitte. We're not on business, on est pas en business. No, not on business. Because I'm famous in French and I asked for business class. But you don't pay for it. Si, j'ai payé pour, parce que je suis assez connue en France. No. Et là, la business en fait. Ich kann die... Okay. Ja. Non, mais il y a le coussin. Hello, sir. J'ai asked for business in Paris. Right. Because they recognize me because I'm actress in Paris. Right. You don't speak French, no. Parce que je suis une actrice et il m'avait dit on pouvait être surclassé et là je vois qu'il n'y a pas de place. It's all full. Ah, c'est The complet. flight is complet. Ah, et du coup j'attends ou... Ah non, je suis obligée d'aller... Ouais. Donc, super. Non, parce que je reçois beaucoup de j'ai beaucoup de fans au Brésil aussi. Ouais. Et ça... parce que ok. je reçois de temps en temps des petits paquets de morue et tout ça, mais... Ouais. Non, ça change rien du tout. Bon, super. C'est complet. Je crois que je vais appeler la direction d'M6 parce qu'il y a un petit Au revoir. problème. Avancez.